Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauwan. Ganggan naat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan na kaya't ni Siak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't kadipay ni Sika ti agyan dito isla wano papanawan ka? Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni Sikayo dito'y, no awan pamanagnak, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamay din si Kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamdam ka ma? La, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di panlaki sa iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada, anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga daditoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanuwag paiso. Siputan ni Sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamot day dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sambergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti grabaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Kasanong ti kalapaw da, senyor? Sapay nang ikabil da iti kawayan iti rabaw tinanom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno nagita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw tinanom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na? Dahil dyan, ti aramidan da iti unag titanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan amo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama? Intanto man mat agpasyar ijay? Dahita matitagi uray ko, iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista amapantumat di jay. Iti agbayag.
agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak dagiti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo dagiti ay. Un senyor, dadakkel kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni datayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon mo siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal senyor, mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na ut ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't ijay pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti ganggan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo met ilang ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna senyor. Sana bale. Adu da nga agibunag. Adu titattao nga agibunag senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, simpergwensa. Nagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamot gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Unngag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga ditoy dayjay, senyor? No saan at taga ditoy? Apay na si tutured na si Mabat? Ayaw nga paiso, senyor. Sempergwensa. Aramatan ni Sika na itabastit na ortag ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakkel ti ulom nam awan utek ni Sika. Ay, saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaing. Matungpal, senyor. Oy, Sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir ko nam.
Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day to'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta. Agkintayag kayo. Makakita kanyak. Nakita ka rin ni si Kati pagpabiro ko na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang nudo saan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, ingkasabatan, babaan iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo kit din. Gapo kadagita aganggan na at. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na at. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan iji-igid ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagitigan ka na at. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na at. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iji bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang iji bantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayuket din iji bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan, tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan, tapno saan tayon nga agluto iji bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan iji bantay, gapulaan ka nagtigangkan na at. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin, at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumanggayam. Apay ako nayo asap-sapulan dakdag iti ganggan na at. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Daytang, ti saludsud na, iso anagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Ti agin lalaing na lalaki? Saan ba nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok?
Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.